Oke guys, kita coba mikat lagi guys. Dengan cara sederhana ini, pakai pulut di ranting. Nanti kita sambungkan di bambu. Dapat burung ciblek guys. Oke guys, sekian dulu video mikat kita hari ini. Semoga di lain waktu bisa kita coba lagi dan dapat yang lebih mantap-mantap lagi. Oke, terima kasih buat yang sudah menonton.